Tere tulemast! Kui sa oled eesti keelt õppinud, siis sa tead kindlasti nimetavat käänet. See on ju see kõige esimene ja kõige lihtsam. Kes, mis. Aga mis siis, kui ma ütleksin, et see on tegelikult midagi palju enamat? Et see on nagu eesti keele grammatika šveitsi nuga, millel on vähemalt 4 erinevat ja päris üllatavat funktsiooni. Uurime koos, mis need salajased võimed siis on. Okei, alustame kohe ühe väikese mõistatusega. Vaata neid 2 lauset. Esimene, tüdruk loeb. Täiesti selge, tüdruk teeb midagi. Teine, Tartu Ülikool asutati. Siin, Tartu Ülikooliga tehakse midagi. Grammatiliselt tunduvad need ju täiesti erinevad lood, aga tegelikult on neil üks väga-väga oluline ühine joon. On sul aimu, mis see olla võiks? Ja õige vastus on muidugi nimetav kääne. Mõlemas lauses on nii tüdruk kui ka Tartu Ülikool just nimelt nimetavas käändes, kuigi nad teevad lauses hoopis erinevaid asju. Ja täpselt seda me täna vaatamegi, nimetava käände 4 peidetud võimet. Tavaliselt esimene asi, mis meile selgeks tehakse, on see, et nimetav kään on lausaalus, ehk siis tegija, eks ole, aga tegelikult see on alles jäämäe tipp. Eesti keeles on nimetaval käändel lausa 4 erinevat tööd ja ma luban, et paar neist on päris ootamatud. Lähme siis asja juurde. Alustame kaest kõige tavalisemast ja ütleme nii, et kõige tuttavamast rollist. See on see vundament, millest me peame aru saama enne, kui me nende päris põnevate asjade juurde läheme. Niisiis, esimene funktsioon. See on see, mida absoluutselt kõik teavad. Alus. See on lause peategelane, lause staar, see, kes teeb midagi. Kui sa küsid kes või mis, siis vastus ongi alus. Ja see vastus on alati nimetavas käändes. Näiteks siin. Tüdruk loeb. Superlihtne. Kes loeb? Tüdruk. Tüdruk on meie alus, meie tegija ja sellepärast on ta nimetavas käändes. Loogiline, eks? Siiani on kõik lihtne. Okei, liigume teise põhirolli juurde. Ja see on õeldistäide. Mis asi see siis on? See on sõna, mis põhimõtteliselt kirjeldab alust. See ütleb meile, mis või kes see alus on, nagu paneks talle nimesildi külge. Ja peaaegu alati leiad sa selle koos tegusõnaga olema. Vaatame näidet. Minu vend on arst. Kes on? Minu vend. See on meie alus. Aga mis ta on? Ta on arst. Näed? See sõna arst ongi õeldistäide. See kirjeldab venda ja just sellepärast on see ka nimetavas käändes, mitte arsti ega arstit. Siin näemegi seda vahet väga selgelt. Vasakul pool alus, küsimus on kes teeb, tüdruk teeb. Paremal õeldistäide, küsimus on mis ta on arst. Need mõlemal juhul on meil nimetav kääne, aga see teeb lauses täiesti erinevat tööd. Okei, soojendus on tehtud. Nüüd läheb asi päriselt põnevaks. Me jõuame rollini, mis paneb paljudel keeleõppijatel pea ringi käima. Ole valmis, sest see võib muuta seda, kuidas sa eesti keele objektist ja käänetest üldse mõtled. Uskumatu, aga tõsi, nimetav kääne saab olla ka sihitis, ehk siis objekt. Ja ma tean, mida sa praegu mõtled. Sihitis peaks ju olema osastavas või omastavas käändeseks, nagu ma loen raamatut. Ja tavaliselt ongi, aga on 2 väga spetsiifilist olukorda, kus just nimetav kääne võtab selle rolli üle. Ja siin ongi need reeglid, et see maagia juhtuks, peab olema täidetud 2 tingimust. Esiteks, tegevus peab olema täielikult lõpetatud. Ja teiseks, lause peab olema kas umbisikulises tegumoes või käskivas kõneviisis. Vaatame mõlemad lähemalt. Nii, esimene tingimus on umbisikuline tegumood. See on see kuulus takse või mineviku tiivorm. Me kasutame seda siis, kui me ei taha või ei saa öelda, kes täpselt midagi tegi. Tähtis on tegevus, mitte tegija. Ja siit tulebki lahendus meie algsele mõistatusele. Tartu Ülikool asutati. Mõtle korraks. Tartu Ülikool ei asutanud iseennast, eks? See on objekt, asi, mis asutati. See on sihitis. Aga kuna me kasutame seda umbisikuliku vormi asutati, siis reegel ütleb, et see sihitis peab olema nimetavas käändes. Päris lahe on ju. Okei, ja see teine eriline olukord on käskiv kõneviis. Reegel on lihtne. Kui sa annad kellegi käsu midagi teha ja see tegevus on ühekordne ja selgelt lõpetatav, siis selle käsu objekt on samuti nimetavas. Näiteks siin, anna mulle õpik. Sa ei ütle ju, anna mulle õpiku. Miks? Sest see on käsk. Õpik on siin see objekt, mida sa tahad, ja kuna see on käskiv kõneviis, siis me kasutamegi nimetavat käänet. See on üks selline väike reegel, mis tasub lihtsalt meelde jätta. Nii, 3 on läbitud. Jäänud on veel viimane, 4. funktsioon.
ja ma luban, see siin on palju-palju lihtsam kui see sihitise teema. Aga keeles sama oluline. Ja see on ütte. See ei tähenda midagi muud kui lihtsalt kellegi poole otse pöördumist, kellegi hüüdmist. Kui sa ütled lause keskel kellegi nime või tiitli, et tema tähelepanu saada, siis see sõna on nimetavas käändes. Vaata seda lauset, millega te lapsed tegelete. Siin kõneleja räägib ju otse lastega, see sõna lapsed ei ole lauses ei alus ega sihitis, see on lihtsalt, pöördumine, et oleks selge, kellega räägitakse. Ja just sellepärast ongi see nimetavas käändes. Okei, teeme kiire kokkuvõtte. Nagu me oleme näinud, see nimetav käen on ikka palju rohkemat kui lihtsalt lause alus. See on tõesti nagu see grammatika šveitsinuga, millel on iga olukorra jaoks oma tööriist. Siin on nad kõik ilusti reas. Esiteks alus. Tüdruk loeb. Tema teeb. Teiseks õldistäide. Minu vend on arst. See kirjeldab teda. Kolmandaks see keeruline sihitis. Anna mulle õpik. See on käsuobjekt. Ja neljandaks ütte. Millega te, lapsed, tegelete? See on otsepöördumine. 4 täiesti erinevat rolli, aga kõik kasutavad sama nimetavat käänet. Ma loodan, et see väike ülevaade aitas natuke avada seda, kui võimas ja mitmekülgne nimetav kääne tegelikult on. Nüüd, kus sa neid 4 funktsiooni tead, on minu küsimus sulle. Millist neist sa proovid täna kas ise kasutada või siis vähemalt teiste jutus margata? Proovi järele. See on päris hea viis oma keeleoskust süvendada. Aga praeguseks kõik, aitäh kuulamast